Ya. Oi. Gawat sebeng ané né. Ija? Biasa meli ané bersayap. Apa sih bersayap-sayap itu? Mainnya malu. Pokoknya untuk wanita. Woi, apa tuh? Ada jok keras main cai. Benar. Apa? Main singgah lu ini. Yuk. Simpang lu. Kenutur lu. Kalau kesep dah nah. Anjangnya. Kan itu kawan gitu eh. Keperluan ada nih. Ada sebeng nani ini bujuk. Aduh. Kakak lu. Aki bingung jani. Dong bingung, bingung engkén cai ceng. Men jani lakar lomba di banjaré, aki sing bangun pesu abaki. Jani tundéna meli Softex. Apa? Softex? Ini cai. Coba pasukan apa dan itu ané di kita tuh ané jadi ngetren pesu tai. Persatuan Suami Takut Istri. Pesu tai. Mungkin sih. Ya kita aja jelema. Dia tuh cing. Nelpon. Sayang kok. Eh, sayang-sayang. Siap cai ceng. Halo. Halo. Kamu di mana nih? Aku lagi di rumah. Lagi ngapain? Ini lagi sama si Satya. Aku mau jujur sama kamu. Ya, jujur, Nais. Kenapa? Aku hamil. Hah? Kamu hamil? Iku pesu tai. Iya, hamil. Kamu tanggung jawab nikahi aku ya. Gimana ini, Yang? Aku kan masih sekolah. Iya, sekarang. Kan hari Sabtu. Juang, juang, Bu. Kamu sekolah. Nanti nikahnya hari Minggu aja. Kamu kan libur. Ngorang timpal pesu tai, jani cai bareng pesu tai. Siap, cai, cek. Oke, meli pembalut lu. Cek.